Dagbamba yɛli ni kuɣili yi bili nti dɔndi dooshee, mari zanila tariga maa. Ashili ni viɛli pam maa, amaa di barina maa n-nyɛ yɛlli din chɛ ka a baŋ di zaa. Bɛ yɛliya ni nir zaŋdila ʒiri laɣ paɣa nti lee gbib o yɛlimaŋli. Kaman yɛli ya ka a yi dii yɛl o yɛlimaŋli, ka lahi gbib o yɛlimaŋli fa, dini n-gari. Doo n-daa zaŋ ashili kpe o paɣa bɔri nuu zuɣu. O ni daa niŋ shɛm nyami, o daa ti malila paɣiba ayi ka paɣiba ŋɔ bi mi taba. Daan shɛli ka o laɣim daŋ maa n-chɛ ka yɛlli ŋɔ yi polo, ka sokam baŋ o wɔɣilim tariga. Ni ka duŋ ni nyuli maa zaa daa yina, sinii ka ti yaa yɛn yuli ŋɔ n suhupiɛlli dali. Yɛltɔɣa shɛli n-niŋ ti daŋ ŋɔ maa puuni ka di bɔri kahigibu domin zimsim n-nyɛ li. Haji Saadia, n na ku yɛn zanimi ka tim sandaani karili n-niŋ a. Ka ŋɔ lee ku yɛn ti o la a tɛha biɛri hali ka dabisili maa ti nyɛ o suhupiɛlli dabisili ka di lan niŋdi o la. A kaman m ma, a dihi tabili ni a nuu ka lala yɛtɔɣa maa. Bɔ n-daa lee niŋ suhupiɛlli dabisili ŋɔ? Shee ka ti yuli sinii ŋɔ labisi bɔhigu ŋɔ, N suhupiɛlli dali, yulimi li. A ni sabiya? O mi ni do so n-di ku za kpe ŋɔ, tɔ, n ti di doli taba ŋmaligi ma, o bi lahi mi Tɔ, bia ŋɔ ŋun ku tooi ʒili minti dibata ka di pala o mini doo yɛtɔɣa m-be o so. Maasha! Bɛ mi zaa so bi mi o kpee yɛla, ka bɛ mi zaa nyɛ amiliya paɣiba. Mani n-niŋ ba amiliya nima. Di mali kpɛrikpɛritiba kaman Gamanaa, M ba Adam Taampooli, Afa Salam Buu Pii Kulikuli, Yaa Naara, Nadia, Raak Hamdu, bɛ zaa be sinii ŋɔ ni n suhupiɛlli dali. Yaa m mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahi dali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Sinii maa ka ti boli n suhupiɛlli dali, yulimi li. Superior, period, period, period. Domin tuun shɛŋa din tuni maa, ti Dagbaŋ kaya ni taɣada bi saɣi ti li. Yaa mali kanna chichi ŋɔ one day an nyɛ problem ka bi understand. Superior Musa, ti bia suŋ zuɣu ka o bɔri ŋɔ. Forest maa, yinim bihi ti ti zɔhi banim be forest maa puuni. Musa Superior 1 and 2. We riding Ferrari, we driving Bugatti. Kaman Musa Superior, yi baŋ la o ni ʒe zaashe shɛm maa. Yɛrigir o zaashee bi teekirila ti ni teekiri binshɛɣu maa, yi baŋ la o. Tɔ zuŋɔ tin yɛla dabisili 9th October m-bilahi bɔri ni vuhirigu ka o be forest ŋɔ puuni. Musa Superior 1 and 2. Wula ka yi yɛli ni bɛ yiɣisim ya, hal yinim bi yɛli ni bɛ tirisim gba. Bɛ kari bɛ dali mali nambɔɣu pam, nyambari maansi gba m-baɣisiri ha. Yɛla yɛla Dɛfɛs yɛla malila nambɔɣu ni sɔri tam kuŋkuni maa. O Naawuni o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ɛɛn, oo, di di niŋla yaɣu ni o valimi TV baaba. Shɛji maa kpɛna. Musa, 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 the belly, the belly, the belly, the belly, superior, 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 too much, too much, too much, too much. Amonka ni kana ti tam santa maa nuzaa nudirigu di neemi. Kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa. Kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa. To bia n-nyaɣiri lala, to bia n-nyaɣiri lala. Naan ku kpe, naan ku kpe yɛla ŋɔ ni. Wai n yaannim ni yɛma, n yaannim ni yɛma, wai n yaba, wai n ba, wai n ma, boli tampimo, wai kuriti busa bali, yaanduma na. Yaba. Zɔri! Yaɣa yina! Yaba, yaba. Ti kpamdi shɛli ni ŋɔ maa, mani nyɛ nimaani tiŋ wula. To ka n kpɛna mɔɣu maa ni ma nyu sari. Ka zaŋ nyaɣa ŋɔ niŋ a maŋa. Yaba n kpɛmi na n-nyɛ ka bɛ ku niriba sɔŋ ka bɛ nyaɣiri maa dondoya ka n gahim gahim ka n gahim gahim li. Di zuɣu yaba di nyɛla a bɔrimi nyɛ ni tooi deei dama n nya ka di a zaŋdi tabi ni niŋ din tooi niŋ ka a mali di bukaata. A ni be tiŋkpan shɛli maa, a bi wum ka bɛ yɛli ni bidibiga yina o yuli booni Nyaɣilana n-gindi kuritima ni maa? Laabura, yaba n wum li. A bi wum? A wumya bee a bi wum? Ee, n wum li. A wumya? Ee. To n yɛn ku a. Hoi, yaba. Tima lan nya bee ka tima lana? Ayi, yaba, ka ti. N pihili mi. Samson! Ŋɔ maa ŋɔ nyaɣa pihira n-nyɛ li. Ee, n ku kam na chirigi. N chirigili mi. Yaba, nyɛ nyɛ nyaɣa lana maa. Mani! Man kunkuba ka a nyɛla gahim. Samson tiŋa! Yaba nyɛ nyɛ nyaɣa lana maa. Mani! Oi! Yaba yɛlimaŋli yɛla n di pun bɔri a mi gba ka tiri nyaa shɛm maa. Ee alaafee bɔbu ŋuna, alaafee bɔbu dama ya maa polo bɛ nirila andabiɛri di zuɣu bɛ kuli tirisi mi ʒili n-niri andabiɛri di zuɣu kaman ya ya yi nya ni yɛli a li ka ti di nya mɔɣu ŋɔ maa ni maa di zuɣu di niŋ ma katari pam di zuɣu ti kum yihimi kaman dee ban kuli kana ŋɔ maa ee di zuɣu ya tiŋ mi nyɛla ka a mi a dimnima bɛ niri a nari ee. Kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa. To bia n-nyaɣiri li na, to bia n-nyaɣiri li.